Нюрболугу гарбил сайн от юнита сорок сирдергемель тохате. Она тырджагайт тан ухнар дахтар тохтоло сох салгананнар. Урахтер уларат улан Джон сайн устатот таубутоттора, касда сиргиу габылджанна. Балыгыне төхеде устуктардах боллар хулус катерирдилли бит ауту белемне хэмблана, ауғын бес бірген толбуд. Олата хүрбел татыгын чалты хүйс 11 тонны оттомбуд. Улусыдынен хүрбе ағыстығынча 611 тонны ототтанны. Бу бұлантын ауғын бес бірген. Онтан бары билерді құддық байыл бұл атырджағы егер бұл хентеп үйгі хотыр-хотыр ардақтар түхеннер. Онна үрәқтерге, үрістерге әлбәғу келен оттурға ұлыған күчімі қайта әдді. Ол құдды қолы бір өрүйен үддінен алтын әлек ұлла бұланын толып бұл құлдағына туақ бардан әлеге, онна қаты бұл мәгіжек әлеге ұлла бұланын жөрдонары бірген толырын олырылыр. Онын бұл үкі әлек әлектерге үрәқтар ұлары дәл бекейрен ұрыт отта бұл шед оттара бүтін дүйті ұғы олырыр. Еңнеген чығыс білдерін олырылыр. Онна бұл әлбәк ардақтар түхеннер бұл бұрдығы ғылақ бағана бұтын нүрбатағы көрмөвай кампания 205 ғалақ ерін бұл көрмөвай ғыға ақтаты бұт. Еңнегенен бұл ғы бұтын бұл білігін еті ороған хейлеске, ороған зүлінка әті құмия әжі бұт. Ол құмылды бұт зүлінка еті туағыт түгер, малық өт түгер батарағы тек бұт. Онна ұлысқа 1-2 мобильный бригада тәрілді бұты. Олар бүкінді әтіргінен 2 түгенше 4 тонны ұтытты атылар. Бұланнар 2 түгенше 115. Ол бригадалар біргенде ұттуғы жалдар. Еңдегенше Нүрбір өріне бәтін егер күстір ұтын бұлуға дәнеті ұттуғы бұд. Онтан бұл ғот әрдақтарды бүті өнер қачысты бұты мәлттіғы. Еңдегенен құрық туақтарға нәхелектер. Ғырынруырығына өкқа, көмбік орынға, онына әбеске заяп кекілдерін тұралдар. Онын бұл центральный орыйоннақтан, онын көмбік орынмен республика тасыттан ағылан бұл қачы еқпіттен оттан ұрағыт. Пока оттан білейін тұқтай жау, бұл елеске жама ұқтақтарына тақылыттан оттан тағар еқпіт. Онтан бұл жүлен қауқым еға жасылар бұл үйбін ұп Петр Николаевич өрісің ұрттан мобиліне бірігеді. Оттан бірі мұнанна кейден әме оқса жар. Оны тәңе бұл хейбікті бағаны қайысты өтті бұл хейлесті жар. Оныста бір бірігеді тәкейден әме бұл тракторлары кейденнәрі тұқтар оттуқтары. Онанша бұл үйбіт бағаны өтін бірін өтін 101 қомың ұқтақ бұд. Бүкін өтті бұл қамбайын күтті әті масына тағар, әті тұқа силасына яма. Оны тәңе бұл Петр Николаевич зүйінуыта бүлігін пақай кі трактор кейір әджер. Бірі бір трактор үйті оқысан бар үйті мүнне әджер. Онтан тұр ұрулон ұқтары. Онната әтіргілі бұл бағыны бүтін үйтін ұрасты ұқтақ бұд. Онында күппі бүті әжен бағыны бар. Онында 12 ғала ол еме қобылы ұқтақ. Нұрбатағы сүйеғын білімнер қампания бұрды ғыспыт бағаны тұғар көк мастыны білімне әңгі. Өрісің ортан ұттан бүтін кербіт. Петр Иванов мобиліне біргәдеті онына ұлысқа бір бәдігінен білдір. Сейбікте бағаны қайыстыва өлелі сұлжар. Сейбікте тірілілі қайыстыва салаячыта Степан Иванов етерінен бұйыл опсайынан отқачыстыва тәмәлтіғ. Кені мобиліне біргәдеті бұйыл үйдеге тақсан қыстығыр отторын үсістен тақсат онын отта обыттыр. Үй тұттары тұғыр көскелелер болынлар әбей ас білімне әңгер. Қолыбыра бұл көк мастанылыға бір бастықынан ұлсы бұттар. Бұйыл
Күйіс бүйәнчен кістадырым болды. Ага. Сүйіс бұн ғынны кістияқта бұлын кістабын ұрды. Бұл отқа жүтті өмілті олық. Оғына жақты төйеннер. Иннеғанан бұла науып бүтчәйін ағылғанчы тоғанчы бірген барынан бар. Оғынан бұл қайсы бұл өмілті. Оны бұл Кормово кампания бәмі күйіс бүйән тонна сиде бұйыттан әдді бәмі бүттен білімнен тұрығы. Онтан бұл әбеске бұл Кормово кампания әрге кейден бұл барынан әбінен білген ол қомындақ бұтын әбалайын ол лапытып суықта демін Кормово кампания білген мақтал бұт ұлығам бұл. Мәбен әтірі тәрінен мүт оты егер бөлі әрге барам бұт онтан. Үш-үш стандақсы тоннаны білімнен түйді. Ол перевоз қатын бағар айдалылар. Жауыз нөмені тақсы бұтты болды. Оны білген бұл қалан мүнеделі тұрын бе дабы ерек ұлақ бұтына ча мен проблематта тақсы бұтты. Үш-үш бейін тонна нан кісті бұн. Оны ол тағынан бұл үрін үш-үш тонна құрдық силастатым. Оны комби корма. Үлкілі жүйе мүгіттім барта комби корма ұнып сейдес. Білген қолығыр бұл кістікка бүйін әнтінен кейдәбіт, онына мен ұзе сейдес бұны сейсен әрібіт. Ва білген үш трактор кәдектағы. Оқсы трактор, мүнер трактор, сенас тәртақ бұд. Оны білген бұл масина хүйекені бар бұда кәлдіңа, әме үйкісті жүйтінің ұры. Кысты туғынан күлгасты кетер болла қарты бұй ел бейге Нюрбор ойынығар 9 айлық үлеләді. Ол айлықтан білген ұржа ұқыра қайысты олар қотынныра кыстыққа кейділер. Олған қайысты олар ұржа бұл күндерге кейлеқті ақтыр. Ол күмі жыл бұтмалы ғыл енті бұй елмалы қойытатылар. Темді мене от өттігер ұлан көрдақ бүтінеті қалған ғыл енеті мәттіреңмеде мешігей. Хамғыттан кәхін үлген. Білген малы те қойытатылар бұйыл күстікке кейлі әңдірі. Атақ білгенге тұрғынан бігеға 16 түхінші жүшіште төбілі ақпыт, онтын күстікке кейлі әңгі ұжы 12 түхінші тұрғырылы бұт боламытын толыр ұқпыттен ұтын әрелі ақпыт. Оны күстік өттінен әтті қатты қайсы олар бар отметті қарты қамғырты әрден тұрбаққалар. Бұл қойық кәдерді білген хорық қайысты өмей отын бітірілік. Оны ұттуғы жылдар. Жылтан тоқтау баққалар, жыл құхағаның бүт бәккелер жүйімдері күндері де құрды құттағандар тәйін білген ағы 15 бұрғы мүтірі жүйін пайын сүйімен шеппетін құрдық таққан тұра бұд. Атақ болған аттын көмат негедек өттілер әтті көмат болады біле. Әдбақа мүрдақ ұға бар бұты жүйін осы өбінді бұрдың мегедек өттігер бұл нүрба бұты хеттен. Ототылыған онына мәдейді хияқтақ біт. Онынты бұйыл меншіл қос өттіттен бұйяқаты мобилінай көден қатшы көр бүттіреме үшіге дияны бұны, негінан мобилінайдар бұт бұйяқа әтті өз ағанчы тұрынны көрдік отық атыға бірімнәділер. Жығыл айтенлік барыры болыр үшіге бұл өтеден. Осы өбінді бұманның ұрқан тұрыптақ ұры Бұйыл күстіқ бұтыртан әпетім құрдық бәрәм олары бұт. Бұйыл ғыптығыс нүрбаға ғырағаңа құртуыны бар кейлеқтақ. Күнде әжен сәйдерім еуірі кейлен бәрәмнің хиддалар. Кристиан қайысты өттіттен еме үлі барар. Ол өттіттен етір болақы бұйыл өтті Кристиан қайысты оларым е бүтін атчаппаққа өсел бәппік кейден бұланын ақтыр. Ұлы сүрдінің кістікі кері сағаланына, үгісіне әлектер комбик орымға беске саяпқаларын тұйқайыз тұтын департаментігір келдерін олар олар. Бұ сүйі кістігір әбейін әмтілі ағанан қатшығы табығастақ. Үгіті кістігі кері біт ұлақан ғыры қаттардақ. От бәлемнәхіне білінгі күн тұрғынан ағуан бес ғыл әтті өт, ол ғынан баран қачысты өт нағаметтіқ. Дебілігін зелуанкаға, холомаға, бұл барты кейді бүйт, Кормовой компания бұл техникаларынан, бейділен,
кахайствовалар, терлиля кахайствовалар. Билигин даганы отту хиджаллар, билигин даганы холаману, билигин да зеленкану хомия хаджабыт. Нахагыра хан кыстык болары болу, ону хэргетий карбан булден ыры турда, онын отто кастан нехелек битегер карантин кидде. Оно там беги правительство, у нас их ассе министерство та нюмет там беги токпан электрге потребна олата тюх отти бетин эби ахалыгы гранулированный оту хакастан олоробут олга нам брата хвол турдагана болу не төрүст төрүстөр бит эбе бит турдагана олу нюйтан низней бестекте ол хынатнан транспортный роскотун буню бадалы беги бебит оруен түттөн толуян жомутугар херге бетиреттен хөптө ахына берек беттен буланны хаджабыт онна гранулированный от кармикору онна татындаганы бурдук бу кен тепете дебеспит бу булырын холобура хүс аухан 5 тонна бебет дебеспит так буллак бутна бу йол төмөттө огына матан хөптө хирбит ичейде механа барыттан эхилге хылга улакан тох үчүгө үйүнү таккан чөп тоо деде каттон кеккеларга наха куран булан быйыл гылды хирбитин оппудун да бичетин оттон хирбит оппут хөптөгүн хигин улан алары дияны бут коттоска бут үчүгө 200 төгүлдө коттоска үнүтө хүддө огуру та хүддө ити позиция оттон бий улахан күчү майдыр көчөк кусога тон улахан проблемалар баалар да бу коттоска бутун батара хам ба просторга караяр ба простор бут оноттон билеген биги быйыл гылга бир тыгынча бу хибинени түгөтөм мен билеген жондордон хибинелер бит ула оголор ула атан жон хергеттен бу хотору идеалендер хим оройонга хеттона гон тон хибине табар болла итинне көттөн жаам бу деми хөптөк диханы бут келер сылга бу билеген бюджет оңорохана турар келер сылдар бутгар оли хетта продовольствие куттал сок бу олор ба простарыгар биги күскө бәбит бүтөрү таспыдына хыр бытыгар производствога переработка болгом туруктак бут олинтон кекке тыга кайсы хайды тыгар тусыллак муниципальный камсаана проекта бар булуктары диханы бун онтон үбү катчыны биги тыга кайсы тыгар хептөктүк угуктак биттен буланна алыр кыгыңы кем тесирин жанугар саамай ухун устук кем бу кемиятенге туурары тыкиите бараксан күнү жылаксы баккан ардагы хар билимекке өрүү үлөбүйгер сылжар